Järgmisel aastal panustab riik kaitsesse üle 3% sisemajanduse kogu toodangust, ehk üle 1,3 miljardi euro. Miks on praegusel ajal oluline nii palju riigikaitsesse panustada? No me näeme, et sõda Ukrainas kahjuks jätkuvalt kestab ja midagi ei ole teha, et see avaldab mõju ka meile. Meie ülesanne siin Eesti riigis valitsuse ülesanne, kaitseministeeriumi ülesanne on tagada inimestele turvatunne ja selle turvatunde tagamise nimel on need investeeringud ülivajalikud. Et me näeme seda, et Euroopas igal pool ka meie lähiriikides tegelikult kaitsekulud kasvavad ja see on vältimatu selleks, et just nimelt heidutada Venemaa. Et meie ülesanne on anda Venemaale signaale, et ära isegi mõtle, et me oleme üheskoos tugevamad, me panustame selleks uutesse võimetesse, me õpetame oma inimesi paremini välja ja see kannab kõik ühte eesmärki, et meil siin Eestis iseseisus vabadus püsiks ja meie Eesti inimestel oleks siin turvaline elada.